Hérna kemur stutt myndband hvernig við snúum tvívíðum formum. Við hreinlega smellum á eða veljum formin. Það hérna valmöguleiki hvernig hægt að velja. Ef við höfum svona valmöguleika þá sem kannski svolítið erfiðar að velja, þá getum við farið hérna og breytt því í Select og gert Window Selection sem þægilegt. Ég smelli hérna yfir formið, ég ýti á M-takkan á lyklaborðinu og þá fæ ég upp þennan möguleika til að snúa. Ég get líka fært punktinn sem ég ætla að snúa. Ef ég vil snúa út frá miðju, þá fer ég hingað og smelli á Set Pivot Point, vel nýjan punkt og ýti hérna aftur á Done. Og þá erum við búin að setja nýjan punkt og getum við fært þetta. Ok, ég ætla bara að skilja þetta eftir svona og ýti á Enter og loka. Sama hér, við veljum og ýtum á M til þess að snúa. Ég ætla að ýta á Escape. Eins ef við erum með marga punkta, þá getum við ýtt á M og við getum fært okkur. Smelli hérna á Set og finn nýjan punkt. Og ýti á OK. Ég get bæði snúið eða þá fært upp og niður, svona, eða þá bara fært hann frjálst vinnuflötinn með þessum hérna takka hérna í miðjunni. Það sem þarf að passa þegar kemur að snúa að færa, það gæti verið constraint sem að festir hlutin. Ef að línan til dæmis öll græn, svona, þá mun þessi hérna lína alltaf vera föst, hún mun aldrei færast. Muna, það M til þess að færa og þá getum við valið þar sem við viljum snúa. Takk fyrir.